Saluton mea cara amigo, kiel fartas, saluton el ciu tuta mundo mea cara amigo, bonan tagon en mia lando mea cara amigo, la lando de lando, la urbo Acheho, chefe urbo estas banda Acheho, la filayo estas drum raya mea cara amigo. La filayo estas durum mea cara amigo, nun mea estas en la unua. La una japano armio ateco ateo chiche hasta la lando de la monte vengo la unua 1903 mi amigo chiche la ataco japanan penu amia lando la alando de lando la urusan ateo estas la villajo duro mi amigo hafas la unua japano ataco japanan japanan armio ataco mi lando mi amigo ataco mi urbo estas la ateo mi amigo la unua mi amigo, la chiche vivolas a chiche, estas la capas la pilaro mi amigo, estas la unua mi amigo, do mi amigo, japanan nun japanan ne la capas la multa de tempon feno mi alando mi amigo, mine comprenas kial, estas la armio la japanan ne popas, kai ne popas, ataco la mi amigo Acheho mi amigo, estas la triple forta la armio Acheho la hero la chunya din maklak sama nama la hayati kala tungkushi di tiro esta la triple stronga triple stronga hero mengko nun mengko ne forget us mengko bon follow me kamiko fide pas fidas mutai da historio la Acheho mutai da historio kala hero kala chunya din malai hayati mutai da hero mengko. Ne forget mi akaramiko. Suscribos kay shatas mi akunalon mi akaramiko. Estas mi akunalon. Justa promosas la Acheho kulturo menko. Dan kon por vidi mi filmo menko. Jis la revid.